Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg, kuj tu siab ntau uas tau muaj cov xov tsis zoo hais txog Meej xeem Vaj ntawm no. Daim video kws peb pom thiab muaj ntau daim uas pom rau saum internet, saum Google los pom rau YouTube, Facebook hais txog tus kwv uas Meej xeem Vaj no lawv muab tua rau 28 no. Qhov no yog ib qho dag xwb, tiam sis qhov peb tau los hais me ntsis thiab mas vim peb pom daim ntawm no thiab muaj ntau daim hais txog tias yeej tua tiag tiag. Ces lawv kuj hnov los ntawm laus Nuj no, cia kuv tso qhov no, qhov no mas qhia tias sawv daws muab hais yuam kev tas lawm no. Peb mloog qhov no ua ib qho reference hais tias yeej tau pom thiab hnov li no thiaj tau hais thiab. Nej cov uas ho yog tsev neeg no los qhov no yog kuv muab tso tias muaj cov no thiab peb thiaj tau hais thiab. Cov ntawm no lawv yeej hais meej meej li ntawd ces peb kuj xav tias tus Hmoob hlub ces cia muab qhia sawv daws no thiaj qhia thov txim rau nej cov uas ua niam ua txiv tsev neeg na. No tsis yog peb txhob txwm ua, tab sis mas pom tej xov xwm no tawm ua ntu zus ces peb thiaj li muab coj los hais thiab nej ho zam txim pub. Meej xeem Vaj tus nav loob no tsis tau tua tsis tau tuag, thov txim rau tej lus peb tau hais na. Ces kuv muab tso qhov no tias muaj cov no thiab peb thiaj hais, yog tsis muaj peb yeej tsis hais li. Ua tsaug ntau rau nej cov phooj cov ywg, leej twg muaj cov no ces muab tshem tawm na, nws tsis yog ib qho tiag, yog ib qho dag xwb. Kuv los hais me ntsis ib qho xov xwm tsis zoo txog ntawm tus tij laug Meej Vaj, tus tij laug Meej xeem Vaj. Nej hnov hnov thiab nej pom nyob rau YouTube thiab nyob rau Facebook, nyob rau hauv social media no yom, nej pom pom coob coob ntau ntau daim video los lawm. Tiam sis hnub no kuj yog ib hnub tsis zoo uas tau ib qho xov xwm los ntawm Lao News. Kuv kuj tsis yog ib tug tub muab xov xwm los ib tug neeg paub paub thiab, tiam sis kuv tau pom qhov xov xwm no tshwm nyob rau hauv Lao News txog ntawm tus tij laug Meej Vaj ua luam txhaum cai raug lub txim tua pov tseg. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li tau muab coj los tham rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg uas hlub thiab hmov tshua tus tij laug Meej Vaj tau paub hais tias nws tus kheej zoo li cas lawm. Yog li ntawd, nyob rau hnub vas thib 28, kuv tau pom ib qho xov xwm nyob rau Lao News hais tias tus tij laug Meej Vaj raug tua nyob rau hnub vas thib 28 lub 11 hlis ntuj xyoo 2017 no lawm. Raws li xov xwm nyob hauv Lao News, lawv kuj tau muab tawm los tseg li no. Hnub vas thib 28 yog hnub lawv tau muab tus tij laug Meej Vaj txoj sia txov los yog tua pov tseg hnub vas thib 28 lawm. Vim hais tias tus tij laug Meej Vaj nws tau ua luam txhaum cai los yog cov tshuaj muaj yees no ntau txog ntawm li qhov lub txim yuav tua pov tseg lawm. Yog li ntawd, lawv thiaj li txiav txim siab muab tua pov tseg. Vim hais tias nws tsis yog lub txim uas nyob hauv nkuaj mus thaiv chi xwb, nws yog lub txim tuag lawm ces lawv thiaj li tau muab tij laug Meej Vaj tua thaum hnub vas thib 28 lub 11 hlis ntuj xyoo 2017 no uas dhau los tau ob peb hnub no lawm. Ua ntej thaum lawv yuav coj tus tij laug Meej Vaj no mus tua pov tseg, tus tij laug Meej Vaj no kuj tau faj ib qho lus rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nyob rau tom qab hais tias cia nws mus tau txoj kev no, nws mus tuag rau nws lub txim no theej peb ib tsoom Hmoob lub txhoj, es tshuav peb cov nyob tom qab txhua leej txhua tus kom peb tsis txhob mus tau nws txoj kev no, los peb tsis txhob mus xaiv yam uas nws ua no yog ib qho tsis zoo. Cia nws mus lawm ces tag nws mus xwb, kom peb cov nyob tom qab peb xyaum ua qhov zoo, peb tsis txhob mus ua yam txhaum kev cai raws ib yam li nws tus hneev taw no. Lo lus no yog ib lo lus uas nws tau faj tseg rau peb tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv cov nyob tom qab. Thiab ua ntej thaum lawv muab nws tua pov tseg nws tau hais tias nws tej nkauj los yog nws tej movie thiab nws tej nyiaj tej txiaj, cov uas tseem tshuav tsis tau muab los rau nws, no ces kom lawv ho muab pab coj mus rau tej neeg txom nyem nyob rau pem toj siab los yog rau nws tsev neeg cov tseem txom nyem nyob rau tom qab, kom sawv daws tau paub thiab tau tus tij laug Meej Vaj txoj dab neeg no mus ib txhis, kom tej me tub me nyuam nyob tom qab los lawv loj hlob tuaj mus kom lawv tsis txhob ua li nws ua. Qhov no yog ib lo lus uas nws tau faj tseg rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg cov nyob tom qab. Kuv uas yog Nruas Txawj Lis kuj tau pom tej xov xwm no tau Google lauj, tawm hauv uas nim no YouTube, Facebook tej ua ntu zus, ces kuj tau xav tias ub yog li yog ib qho uas li ntawd lawm no yuav tau muab qhov qhia rau sawv daws. Kuj tsis yog yuav ntxub ntxaug los yog saib tsis taus yawg, thov nej sawv daws zam txim rau tej uas hais lus yuam kev, vim tias lwm tus muab hais li no ces peb kuj tau hais lawm. Sawv daws muab tshem tawm na, hais rau tsev neeg, peb pom tej no thiaj tau hais thiab tsis yog txhob txwm. Kuv xav tias tsis yog kuv xwb, lwm tus sawv daws tso no los tso qhov hlub yawg, tso qhov khuv xim yawg es tso no seb tsoom Hmoob puas muaj qhov uas ho yuav nrhiav tswv yim mus hais plaub hais ntug li cas xwb, yuav tsis yog qhov tias ntxub ntxaug yawg es lam tau lam tso, es nej ho zam txim pub rau kuv thiab rau cov phooj ywg uas peb ho tso saum no rau. Kuv tsis paub tias tus twg tseem pheej tso tab sis mas thov sawv daws muab rho tawm kom tag. Kuv yeej tau nrog nws tus muam tham kiag, tsis muaj tseeb li ntawd, kom sawv daws muab tshem tawm na.